الله، الله، يا ربي، يا الله. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا وأقوالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على حبيبنا وإمامنا وقدوتنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Хастам бу Ӏаламаш къобалш хиош волчу Далла. АллахӀ Далла вайгара хаза хастам дукха хийла, цӀена лерам дукха хийла, дика Ӏибадаташ дукха хийла. Дала шен къинхетамца вай къинош гечдайла, вай сакхатшхула дайла, вай тобанаш къобалдайла. Оцу веза хилла волчу Дала шен къинхетамца, шен комаьршонца лардайла вай, вай догӀмийн воллех, вайгара дойла долчу вочуннех, вай деш долчу вочу къамелех. Дала лардайла вай, вай воллийца вайн бекхам барх. Веза хилла волчу Дала шен къинхетамца, шен комаьршонца хаза бекхам байла вайна. Дала субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь билгалдаьккхина-кх, ша нисвинарг галваккха да вац шуна. Ша галваьккхинарг нисва а да вац шуна аьлла. Веза хилла волчу Дала шен хазачу нийсонца нисдинчех дайла вай. Шен нийсо яхьашвайтинчу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дикачу асхьабашна церан лар ларйинчарна, царна тӀаьхьабаьллачарна тӀаьхьадозучех дайла вай. Ас тешалла до шен накъост воцча цхьаъ хилла волу АллахӀ бен кхин Дела ца хиларца. Юха а тешалла до ас и Мухьаммад оцу АллахӀ Делан дика лай а, дерриге а Ӏаламех, вайх къинхетам беш вайтина цуьнан дика элча хиларца. Цу Делера сийлахь къинхетам, маршо а, вайгара хаза бекхам хийла цу Мухьаммад-пайхамарна, цуьнан цӀеначу доьзалшна, цуьнан дикачу асхьабашна, царна тӀера вахь вайна тӀе кхаччалц, вайна тӀера къематде даллалц. Цу Делан элчан хазачу нийсонна тӀаьхьадозуш, хьарам-хьанал къастош, дин дазонаш лардеш, Делан амранаш тӀе дӀахӀиттийна болчу бусалба нахана массарна а хийла Делера сийлахь къинхетам, маршо. Веза хилла волчу Дала цу бусалба нахах дайла вай. Вай тахана хутбангахь хьалхара весет ду-кх, дуьххьал дӀа сайга а, тӀаккха шуьга а весет до-кх ас Делах кхерарца. Делах кхерийла шу Делан амранаш кхочушдарца, Дала тӀедехкина долуш долу фарзаш, важибаташ, элчан хаза суннаташ лардарца, уьш дендарца Делах кхерийла шу. Делах кхерийла шу Дала хьарам дина долуш долу, вай догӀмаш зуламе долу, Ӏадатехь сийсаза долу, хаза доцуш долчу хӀуманаш. Царах ларбаларца, царах гена хиларца Делах кхерийла шу. أيها الناس، لقد أنزل الله سبحانه وتعالى القرآن لأولي الألباب، لأصحاب العقول، لقوم يعقلون، لقوم يتفكرون. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала Къуръан Дала субхьанаху ва таӀала хьекъале дайшна доссийна ду. Кхетам болчарна доссийна ду. Ойла еш болчарна доссийна ду, Дала ладугӀуш болчарна доссийна ду. Масане диканаш ду, масане еза Ӏамалш ю, масане декъала хиларца кхаъ баьккхина хӀуманаш ду вайна дукха хаза а хезаш, вайна ца хезначу санна вайх тӀехдийлина. Амма адамо шен балхана ойла еш елхьара, адамо шен хьола ладугӀуш делхьара, шега кхочуш долу цхьа а дика а ца далийча, массо а диканна тӀехь са волуш вара иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, динах кхетар хӀун лерина? Цхьана дийнахь Делан элча волчу цхьа сахьаби веара, келлашха ийман диллинчу нахах цхьаъ веара, Делан элчане элира цо: «يا رسول الله، علمني مما علمك الله». «Я Расулаллахь, хьайн Дала хьайна Ӏамийначух Ӏамадехьа шена», аьлла, Къуръан Ӏамадехьа шена. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана асхьабах а тоьхна иза. Вале Къуръанах хӀума Ӏамаде кхунна аьлла, маьждиг чу охьахаавийнера аш шиъ. Цхьа хан яьллачу хенахь юха Делан элчанна дӀа а воьдучул, аш шиъ Делан элча вовшийн тӀе оттабеллера уьш. Вовшийн тӀе оттабелча, пайхамар хаьттира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ӏамийна хьуна цо Дала шена Ӏамийначух?» аьлча, «Ӏамийна шена, я Расулаллах, шена кхачо а хилира цунах», элира. «ТоӀам хилира шена», элира. Пайхамар хаьттира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Дин Къуръан Ӏамийна ма дац цунна? Дин Къуръан ма дац цунна Ӏамийна, цунах кхачам хилла? Амма хӀун ду те оха стагана кхачам хилларг аьлла билгалдаккха, хӀун ду хьуна кхо Ӏамийнарг а, хьуна кхачо йинарг?» аьлла хаьттича, Сурату Залзала. Сурату Залзала дийшира цу стага. «Я Расулаллах, и Залзала Ӏамийна кхо шена», элира, цунах кхачо хилла шена. «إذا زلزلت الأرض زلزالها». ХӀара латтанаш дего долийча, боху Дала, субхьанаху ва таӀала. «وأخرجت الأرض أثقالها», окху лаьтташа шайн маьхьаш хьалабаха а болийча. Мохь, окху лаьтташна дӀабиллина груз ю иза. ДӀайиллина хӀуманаш ю уьш, хазнаш ю уьш. Оцу лаьтто шен мохьаш хьалабаха болийча. Вайн нохчийн маттахь мохь ала, хазна ала. Хазна хӀун ю? Хьан даим самукъадоккхуш дерг, хьо воккхий волуш верг, хьуна карош долу дети а, деши а, жовхӀар а ду. Амма мохь, оцу юкъахь вонаш хила йиш ю шорта. Оцу лаьтто шен маьхьаш хьаладаха долийча. «وقال الإنسان ما لها». Адамо мохь ала болийча: «ХӀай латта, хьуна хӀун хилла, ахь хӀун до?» «يومئذ تحدث أخبارها». Оцу лаьтто цу дийнахь шен хабарш дийца долийча. Адамо мохь аьлча: «ХӀай латта, хьуна хӀун хилла, ахь хӀун леладо? ХӀара хӀуманаш хьуна мичара довлла?» аьлла, хӀун ду цо хьалдохуш дерш? ХӀораммо, хӀора воккхачо, хӀора жимачо, хӀора стага, хӀора зудчо мел дина долуш долу дика а, вон а, доккха а, жима а оцу лаьтто хьалдоккхуш долуш ду-кх иза. Маьхьаш бу-кх оцу лаьтто хьалабохуш берш. Хьалабаьхна ца Ӏаш. «يومئذ تحدث أخبارها». Цу дийнахь шен хабарш дийца долург ду-кх оцу латто, хӀай везан Дела. Оха хьенех шена тӀехь, оха метта волчу хенахь, оцу дийнахь, оцу хенахь, оцу сахьти чохь, хӀай везан Дела, хьо реза волуш долу хӀара Ӏамал яра хьуна. ХӀай везан Дела, хьо реза волуш долу хӀара сагӀина хӀума елира хьуна. ХӀай везан Дела, хьо реза волуш долу хӀара ламаз дира хьуна. ХӀай везан Дела, хьо реза волуш долу хӀара хаза дош элира хьуна. ХӀай везан Дела, хьо реза волуш долу оха бусалба стеган дог реза дира хьуна. Бусалба стеган самукъадаьккхира хьуна. ХӀай везан Дела, хьо реза волуш долу вела къежира хьуна. Цу кеппара вон хӀуманаш а. ХӀора ахь дина долуш долу, гучахь а, къайлахь а, дийнахь а, буьйсанна а, нахана юкъа волуш а, хьо волуш а, хьоьгара мел даьлла долуш долу вон хӀума оцу латто тешалла дан долийча. ХӀай везан Дела, хӀара хьенех оцу дийнахь, оцу хенахь, шен нахах къаьстинчу хенахь, цхьанхьа нахах сакъера нахана юкъа ваханчу хенахь, эцу нисвеллачу хенахь, шен махкахь воцучу хенахь, нахана юкъа дӀаваьллачу хенахь. Я ша виттинчу хенахь, шега нах хьоьжуш боцучу хенахь, хӀай везан Дела, цунна тӀе дӀа а хӀоьттина. ХӀара вон болх бира хьуна. ХӀай везан Дела, къаркъа молчо къаркъа мелира хьуна. Сигаьрка узучо сигаьрка уьйзира хьуна. ГӀийбат дечо гӀийбат дира хьуна. ХӀай везан Дела, хьо реза воцу дош элира хьуна кхо, хьо реза воцу хӀума дира хьуна кхо. Хьо реза воцу бусалба стеган дог дохийра хьуна кхо. ХӀай везан Дела, бусалба стеган хьакъ дайира хьуна кхо, цуьнан сий дайира хьуна кхо. Ахь мел дина долуш долу доккха а, доккха а, жима а дагардала долуш ду-кх цо. Цунах аьлла ду-кх адамо цецдаьлла, хӀай латта, ахь хӀун леладо аьлла. بأن ربك أوحى لها, оцу латто аьлла ду-кх тӀаккха, веза хилла волчу Дала вахьйу дина-кх шега. Дуьнен чохь хьо вистхилча дагадогӀу хьуна, дилхех бера хьан мотт. Дилхехий, даьӀахкехий вара хьо. Хьуна мичара даьллера аз? Дала деллачу озаца вистхуьлуш вара-кх хьо. Адам дуьстахуьлучу хенахь вай тамаш ма ца бан, хӀунда аьлча вайна дуьстахуьлуш гуш ду аса. Амма веза хилла волчу Дала довлийча ма ду вайна кийрара аьзнаш. Дукха даккхий хьайбанаш ма ду, багахь меттанаш а долуш. Иштта дилхехий, даьӀахкех кхоьллина, амма дистхуьлуш доцуш. Дуьнен чохь хьо вистхилийтина волчу Дала, тахана дистхилийтина хьуна ша, тамаш бац хьуна шен. Таханлера шен болх хьуна тӀекхайкхар бу хьуна аьлла ду оцу латто. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. Цу дийнахь нах гур бу хьуна, боху Дала субхьанаху ва таӀала, арабуьйлуш, хьалагӀуьттуш шайн кешнашкара, гуллуш гур бу хьуна уьш. كالفراش المبثوث, аьлла Дала кхечу аятехь. Кегийчу сурат юкъахь ду шуна уьш. Вай доьшуш дерг кегийчу суратех сурат ду. كالفراش المبثوث, къематдийнахь церан хьалагӀовттар куц муха хир ду аьлча, Махьшар майдане уьш бахкар муха хир бу аьлча, саранча ю-кх, цӀоз ала-кх вай цунах. ЦӀоз цхьана ялтех леттачу хенахь, гинехь шуна аса. ЦӀоз дӀадоьдучу хенахь доьдуш лаьттачохь а ялта дууш хӀаллакдеш дӀадоьдуш ду аса. Вовшийн чу цхьа а низам дуй те, цхьа а бакъо юй те, цхьа а некъ буй те кхеран аьлла хетта лелаш, церан дахар цу кепара, цхьа низамехь доцуш вовшийн чу доьдуш ду уьш. Хьийзаш долу, ялтах чӀогӀа летта долу цӀоз санна кхана лоруш къематдийнахь цу кепара догӀу ду уьш махьшар майдане. Да а вац, ваша а вац, вевзарг а вац, гергара а вац, лулахо а вац, доттагӀа а вац. Веза хилла волчу Дала субхьанаху ва таӀала вовшийн къинхетамца тахана дуьнен чохь Делан дуьхьа дика а хилла, Дала цу дийнахь пурба делла болчу нахана бен. Амма а нах къастийна нах хир бу-кх уьш. Уьш мел хир бу аьлча, имамул Бухаричо далийна, Дела реза хуьлда цунна. Кхана лоруш къематдийнахь веза хилла волчу Дала Адам-пайхамаре, Ӏалайхиссалам: «يا آدم، أخرج بعث النار». ХӀай Адам, хьадаккха жоьжахатин охӀла хьайн зурриятах аьлла, эр ду Адаме. Веза хилла волчу Деле Адам кхойкху: «ХӀай везан Дела, шен зурриятах жоьжахатин дакъа хьадаккха боху ахь. Мила ду, мел ду шен зурриятах? Мел дакъа ду шен зурриятах жоьжахатин дакъа?» аьлла аьлча, веза хилла волчу Дала Адаме эр ду-кх, Ӏалайхиссалам: «من كل 1999». ХӀора эзарх 999 жоьжахатин хьаваккха эр ду-кх Дала, субхьанаху ва таӀала. ГӀазкхи ду-кх олуш шанс. Мел шанс ю аьлла хета шуна къематдийнахь, хӀора эзар стагах 999 жоьжахатин хьавоккхуш хилча, цхьаъ ялсаманин воккхуш хилча. Вай мел кхаж бар бу аьлла хета шуна. Вай кхаж баларе хьоьжуш. Оха нахах хирг хир ду-кх суна. Я нах ламаз деш бу, марха кхобуш бу, аса ас леладо. Яра хьарамлуш шуьга дийларх кхаьрга а дийлуш. Аьлла дуьнен чу хьан дахар кхаж балар тӀе болх биллина хьо Ӏаш валахь, муха кхаж бар бу аьлла хета хьуна. Веза хилла волчу Дала къинхетам ца бахь, Дала къинхетам охӀлун дайла вай. Нах къематдийнахь хьалагӀовттабийллур бу уьш, хьагуллур бу уьш, цӀоз санна цхьана ялтана тӀелетта долу оцу махьшаре шайн Ӏамал тӀе хьовза бу-кх нах. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Цу дийнахь жима зингат барамал, жимачу зингат барамал дика динчун а дика шен карор ма ду хьуна цунна. Жимачу зингат барамал вон динчун а вон гур ма ду хьуна, иза карор ма ду хьуна цунна. Аят деша а дешна, оцу кӀанта элира тӀаккха: «Я РасулаллахӀ, оцу аято кхачам бина хьуна шена, оцу сурато тоам бина хьуна шена». ХӀун ду хьуна оцу аятах, оцу суратах кхеттарг аьлла хаьттира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я РасулаллахӀ, жимачу зингат барамал дика дича а дика хьуна дуьхьал долуш, къематдийнахь хьуна пайда беш хилча, диканах долуш долу жима зингатал далахь, дика хӀума дита ца дезий хайна шена, дика дерг дерриг а лелош, оцу тӀехь сутара хила везий хайна шена. Я РасулаллахӀ, жима зингат барамал, мискъала зарратин вон, къематдийнахь хьуна дуьхьал даьлла, бахьана долуш хьо къелоца волуш хилчи, оцу жима зингатал барамал долуш долу вон хӀума дан ца дезий, дита дезий, цунах генавала везий хайна шена, элира цо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу стеган хьокъехь элира: «فقه الرجل», и стаг динах кхетта-кх, и ву-кх кхетам болуш волу стаг, и ву-кх хьекъал да. Веза хилла волчу Дала цу охӀлан дайла вай. Тахана оха мархий беттан иӀтикафах дийца ойла хиллера сан. Амма ахь иӀтикаф дийцахь а, яра мархий бутт бийцахь а, ахь мел еза Ӏамал йийцахь а, оцу Ӏамалийн дазалла дӀалаца, оцу дазаллех кхета вай кийча ца хилча, вай дукха дийцарх хезнарш хир бу вай, пайда оьцурш хир бац вай. Пайхамар оцу асхьабан цхьа сурат кхачам хилла-кх цунна, иза хьа а лаьцна цунах тасавала. Амма мел дукха дазалла вай дийцарх, Цуьнан кица муха далийна имам ГӀазаличо? Мел доккха долуш долу, хаза долуш долу жовхӀар ахь ворхӀ даршах долчу беран делча, оцу жовхӀарех пайда эца ховш дац цунна, базара а вахана, маьрса хӀумаш юхкуш волу саге, цунна шиъ-кхоъ хурма лохь, оцу кхаа хурман дӀалур ду цо аьлла цо. Амма хьекъал да, воккха хилларг, жовхӀарца дойуш верг, оцу жовхӀарех цо шен дин бахам буьллу шена, шен ворхӀ тӀаьхьенна ца ала. Цундела оцу Ӏамалийн дозаллаш дукха хазар бац пайда. Оцу Ӏамалеха пайда хьаэца саг кечвалар ду, ас шена пайда буй хаар ду, деза дуй хаар ду кхуза. Цундела вай къамел тахана иӀтикаф цхьа хьадис дӀадаьллачул тӀаьхьа. Сагана Ӏамал еза хӀунда хуьлуш ю, муха хуьлуш ю, а ду-кх вай къамел, вай далийна долуш долу Къуръан аят цу хьокъехь дара-кх. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дуьненан дахарехь Дала а иӀтикаф вайна тӀедожийчхьана, а иӀтикаф маьждиг чохь сацар суннат дичхьана, хӀора мархий баттахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 10 буьйса, 10 буьйса маьждиг чохь иӀтикаф деш доккхуш хилла цо. Амма ша дӀаволучу шарахь 20 дийнахь буьйсанна маьждиг чохь иӀтикаф деш Ӏийна Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара мархий бутт вай Къуръан бутт бу ала вай. Къематдийнахь сагана шафаӀат дан дерг цуьнан мархий, цуьнан Къуръан ду ала. Махьшар майданахь адамийн хьесапе а даьлла Къуръанний, цуьнан марханаш хьуна улле а деана. Хьуна хӀора махьшарахь йолчу халонна улле а хӀуттуш. Муха хир дара хьо кхечу пачхьалкхе тӀе дехьа волуш, дозане хӀоьттина, таможнехь лаьтташ хилча? Цхьаммо тӀе вогӀий хьовзо хьо цхьа кехат хаттий. Вукхо хьовзо хьо яра хӀума хӀун ду. Вукхо хьовзо хьо яра хӀума дехьа хӀунда доккхуш ду. Вукхо хьовзо хьо мичахь хилла ву, хӀун лелийна ву, муха ваьхна ву, хьаьнца велла ву. Оцу хӀора махьшар майданахь хьо хьовзош волчу макъамехь, хьоьга барт хоттучу метте Къуръанний хьан мархий хьуна улле а догӀуш. Ай, везан Дела! ХӀара хьенех дуьнен чохь волчу хенахь ша кхобуш, кийра мас бина вара хьуна. Шен дуьхьа, хьан дуьхьа, хьай везан Дела, ша лардеш, йоӀ йитина вара хьуна, молшиг йитина вара хьуна, шен дегӀан марзо йитина вара хьуна, хьай везан Дела, тахана окху халонах ваккхахь, дуьнен чохь лайна ма вара хало. Дуьнен чохь хьан дуьхьа ша лелар гучудаьккхина ма ву яра, хьай везан Дела, окху хьесабах ваккхахь бохуш, оцу хӀора халонах воккхуш Къуръано, мархано. Мархано улле хӀотти олуш, Къуръано улле хӀотти олуш, хьай везан Дела. ХӀара хьенех дуьнен чохь волчу хенахь буьйсанна наб йойуш нах бийцинчу хенахь, дийнахь наха шайн гӀуллакх дечу хенахь шен гӀуллакх а дуьтуш, нах самукъадаккха, сакъере, жималла, сакъера нах арабовлучу хенахь, хьай везан Дела, ша доьшуш, шен самукъа а, шен синкъерам а, шен наб а, шен дуьненан эшам бина ма вара, хьай везан Дела. Хьай везан Дела, дуьнен чохь хьо везарг вайта ма вара ша доьшуш, хьайн къинхетамца окху халонах ваккхахь бохуш, оцу Къуръано а, мархано а цу кепара тӀехӀуьттуш, кхана долчу къематдийнахь ялсамани чу кхаччалц тӀаьхьа даьлла дац аьлла шен. Цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, а мархий бутт мел беза хилар гойту цо. Къуръан мел деза ду гойту цо. Кхин вай хӀора хьарф оккхул дезал ду шуна, хӀора мархех оккхул ял ю вай ца баьхчи а, Делан Элчано тӀаккха гойту-кх къематдийнахь аша оцу тайпана тӀехӀуттург хилча, Деле доьхуш хьуна шафаӀат деш. Ша Элчано, оццул везан волчу Элчано, оцу мархий баттахь тӀаьххьара ша дӀавалале шарахь, 63 шо долуш воккха стаг хилла шуна Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен воккхаллица воккха стаг хьа а веана, маьждиг чу охьа а хайна. 20 дийнахь буьйсанна маьждиг чохь Ӏийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда? Шен умматан самаволехь. Гуш хилла цуьнан хьал. Цуьнан доккхал, цуьнан дезал гуш хилла цуьнан. Пайхамар хаьттира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Жибриле: «يا جبريل، أي البقاع أحب إلى الله وأيها أبغض إلى الله؟» ХӀай Жабраил, дийца шена Далла уггар дукха езаш йолу окху лаьтта тӀехь йолу меттигаш йийцахьара ахь шена. Далла уггар ца езаш йолу окху лаьтта тӀехь йолу меттигаш йийцахьара ахь шена. Жабраиле хаьттира: «Ай Мухьаммад, ша Деле хотту хьуна», – аьлла. Деле хаьттира, веза хилла волчу Дала шена дийца хьуна аьлла, Жабраил дийцира тӀаккха: «يا محمد، إني سألت لك ربي فأخبرني أن أحب البقاع إليه المساجد». ХӀай Мухьаммад, веза хилла волчу Деле ша хаьттира хьуна, Дала шега элира хьуна, уггар хьан Далла дукха езаш йолу меттиг оха лаьттахь маьждигаш ду хьуна, элира цо. «وإن أحب أهلها إليه أولهم دخولا فيها وآخرهم خروجا منها». ХӀай Мухьаммад, оцу Далла оцу лаьттахь хьан халкъах, хьан умматах уггар дукха безаш болу нах оцу маьждигаш чу уггар хьалха чубоьлхуш берш бу хьуна, уггар тӀаьхьа арабовлуш берш бу хьуна, элира. ХӀай Мухьаммад, оцу веза хилла волчу Далла оха лаьттахь уггар ца езаш йолу меттигаш базарш ю хьуна, элира. Оцу веза хилла волчу Далла оха лаьттахь ца безаш болу, оха лаьтта охӀланах уггар ца безаш болу нах базар уггар хьалха чубоьлхуш берш бу хьуна, уггар тӀаьхьара арабовлуш берш бу хьуна, элира. Цундела суннат ду аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатех ду-кх базар воьдучу хенахь Ӏуьйранна Ӏуьйкъаш массарал хьалха вала а ца гӀерташ. Хьайла цхьаъ-шиъ валийтина, лаххара хьалха валийташ тӀаьхьа ваха хьажа веза базар. Суннат ду иза. Кхечу хьадисехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن للمساجد أوتادا جلساؤهم الملائكة». Оха маьждигийн богӀамаш ду шуна, элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀусамах хьалечу хенахь богӀамаш хьала а ду, оцу тӀехь хьалеш ву хӀусам. Оха маьждигийн шен богӀамаш ду шуна. Уьш маьждиг охӀла бу шуна, элира, цара цхьаьна охьахуьйсуш дерш Делан малайкаш ду шуна. «إن غابوا افتقدوهم». И нах, оцу маьждиге лелаш болу нах, оцу маьждиге ца богӀуш бисичи, оцу Делан малайкаша а нах лаха ма лаха шуна, элира. Хьовсал, иштта Дала шена герга йина долуш долу бӀаьрг нахала ца хӀутту чукъана Далла Ӏаш хуьлуш доцуш долу Делан малайкаш, маьждиг охӀла, маьждиг Ӏадат лаьцна лелаш волу саг, оцу маьждиге ца вогӀуш цхьана ламазе, я цхьана иӀтикафе, я цхьана Ӏамална иза висичи, Делан малайкаша лаха иза саг. «وإن مرضوا عادوهم», уьш цомгуш хилча царна тӀе зерате а ма доьлху уьш. «وإن طلبوا حاجة أعانوهم», цхьа хьашт долуш, цхьа дуьненан болх царна хилчи, оцу хьоштана, оцу балхана улле а хӀиттина накъостий ма хилла а малайкаш. «وإذا أقبلوا إلى مجالسهم يحيوهم», уьш маьждиге шайн мажлисашка уьш хьабогӀучу хенахь, царна лерамца дуьхьал ма довла а малайкаш. «فإذا جلسوا حفوا بهم», уьш маьждиг чу охьахевшинчу хенахь царна гонаш ма до цара. «وفتحت أبواب السماء», стигалара неӀарш ма елла царна. «واطلع الحور العين», ялсаманчуьра хьур-Ӏийн мехкарий ма хьежа оцу нахе. «وأقبل الله عليهم بوجهه حتى يقوموا ويخوضوا في حديث غيره». И веза хилла волу Дела ма хилла оцу нахе ладугӀуш, уьш кхечу хабар чу бевлла, я цигара хьалаоьттина дӀабаххалц. Дуьненан хабарш дийца бевлла, цара шайн мажлис юхаваллалц, я цигара хьалаоьттина дӀабаххалц. И нах ца богӀуш мажлисе бисича, веза хилла волчу Деле ма кхайкха малайкаш. ХӀай везан Дела, ала оцу малайкаша: «إن كان مسافرا فاصحبه». ХӀара хьенех ша волче догӀуш вара хьуна, хӀай везан Дела. О, маьждиге кхуза богӀуш вара, вогӀуш вара хьуна хӀара хьенех. ХӀай везан Дела, новкъа цхьанхьа вахана некъахь велахь, хӀай везан Дела, хьо хилахь цунна гӀоьнча, аьлла, Деле деха цара. «وإن كان مريضا فاشفه». ХӀай везан Дела, и хьенех цомгуш велахь, ахь дарба дехьа цунна, ала Делан малайкаша. «وإن كان في حاجة فاقض حوائجه». ХӀай везан Дела, цхьана хьошто а витинехь, цхьана балхо ца хинна кхуза ца вогӀуш иза витина велахь, хӀай везан Дела, хьайн къинхетамца цуьнан хьашт кхочушдехьа, аьлла, деха цо. «وإنها لتتزين وتتفاخر على سائر بقاع الأرض». Оцу лаьтто дозалла а ма до, о маьждиг лаьтто дозалла до кхидолчу лаьттанаш тӀехь, шена тӀехь маьждиг ю, шена тӀехь Ӏамал-Ӏибадат деш меттиг ю бохуш. Оцу маьждиг бухахь долуш, оцу маьждиг тӀехь ламаз дан адам хӀоьттинчу хенахь, оцу маьждиг тӀера хьалхара лаьттана тӀера дуьйна охьа, ворхӀ латте кхаччалц лаьттанаш дозалла деш, кечлуш, хазлуш ма доьлху уьш кхечу лаьттанаш тӀехь. Шена тӀехь Далла Ӏибадат деш, Далла безам болуш болу нах бу бохуш. Дела хаьржина, дуьне тӀаьхьа а теттина, дин хьалхадаьккхина нах бу шена тӀехь бохуш. Веза хилла волчу Дала цу охӀланна дойла вай. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дуьненан дахарехь даима иӀтикаф деш чекхвелира иза, элча дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнан хӀусамнано иштта иӀтикаф деш чекхбевлира. Цундела иӀтикаф суннат ду-кх хӀора стаганна а, хӀора зудчунна а. Зударий шайн чохь де аьлла ас, нагахь санна маьждиг чохь билгалъяьккхина меттиг яцахь. 10 денний, буьйсанний дай а де, и уггар деза дерг ду ас. Иза хьайга де ца лахь, кхо де буьйса лаций, ворхӀ де буьйса лаций, цхьа де буьйса лаций, цхьана сахьташкахь дай, Делан дуьхьа маьждиг чу охьахай, Делан дуьхьа нийят дай, иӀтикаф де ахь. Тахана дуьнен чу ахь еш йолу хӀора Ӏамал. نحن وأنتم أيها الإخوان مخلوقون لطاعة الله عز وجل والإحسان إلى الخلق. Дала субхьанаху ва таӀала вай дерриге а Шена Ӏамал яй, Шена муьтӀахь хилий, бусулба нахаца дика хилий кхоьллина бу Дала. Шен халкъаца дика хила кхоьллина бу бусулба нахаца хила ца Ӏаш. Ша хьамел кхоьллина долуш шен кхолларца дика хила кхоьллина бу-кх Дала. فطاعة الله سبحانه وتعالى في اتباع الحبيب من قول أو فعل أو عمل. Далла муьтӀахь хилар хӀун ду аьлча, элчанна тӀаьхьа вазар ду-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн хӀора хьайгара долуш долу дашца, хьайн леларца, хьайн ког баккхарца, хьайн охьахаарца, хьайн охьавижарца, хьайн духарца, хьайн юьхь тӀехь долу хӀостаца, хьайн даг чохь йолчу ийман ойланца, хьайн Дела везарца, элча везарца, бусулба дин дезарца, бусулба нах безарца. Хьайн хӀора меттах валарца а, хьайн сецъярца а элчанна тӀаьхьа вазар Далла муьтӀахь хилар ду-кх иза. Дала субхьанаху ва таӀала дӀаала цаьрга: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله». Ала цаьрга, нагахь санна шайна Дела везахь, хьайна тӀаьхьа даза, ала, хӀай Мухьаммад, Далла дезар ду, ала цаьрга. Дела везаш волу стаг, бусулба дин дезаш волу стаг муха ву аьлча, цуьнан мисал далийна-кх Делан гергарчу наха, баккхийчу Ӏелам наха. Мел волу стаг гиний шуна, а мелча вехна стаг. А вехна волу стаг мел чӀогӀа ша къаьркъа мел вац хьуна, ша вехна вац хьуна цо бахарх, хьуна гуш ву-кх стаг мел вуй, вехна вуй. Цунна ша вехна вац меца, цо текхош деш долу къамел ша дика дан меца цунна. Амма хьуна гуш ву иза. Цу кеппара Далла муьтӀахь хилла волуш волу, Дела веза волуш волу стаг элчанна тӀаьхьа вазар лацӀах ма дац цуьнга. Гучахь тӀехло тӀе гучудаьккхина а, даг чохь а элчанна тӀаьхьа вазар хир ду-кх цуьнан, элчанна суннат лардар хир ду-кх цуьнан. ХӀора ахь лардина долуш долу доккха а, жима а суннат кхана долчу къематдийнахь доккха хила дуьхьал дагадолуш ду-кх. Вай меттах 10 дийнахь, буьйсанна иӀтикаф аьлча, мархий бутт аьлча, хьенех шен саг велла сагӀа даьккхина бежана йина аьлча, Къуръан доьшуш, дийнна Къуръан чекхдаьккхина яккхий Ӏамалш ю метталш. Веза хила волчу Дала уьш ца яхахь, я веза хила волчу Дала уьш къобал ца яхь, мах ма бац церан. Ахь даьккхина долуш долу, дуккха а долуш долу ахча миллионаш хилийта вай хьан уьш. Ахча хьо кхечу пачхьалкхе тӀе дехьа ваьккхича, оцу пачхьалкхе тӀе хьан ахча дӀа а оьцуш децахь, кехаташ ма ду уьш. Совет Ӏедал долчу хенахь хилла долуш долу ахча, цӀеххьана Ӏедал хийцале ахча хийцаделча, нехан чохь цеппашкахь дара-кх ахчанаш. Хьалха заманахь цӀен туьма аьлча нахана доккха хӀума а хеташ, дукха гӀуллакх саго чекх а дохуш долу ахчанаш бераш ловзош цеппанчкахь чохь аьхкира-кх уьш. ХӀунда? Кехаташ ду-кх уьш, дӀа ца эцначул тӀаьхьа. Цу кепара ахь мел йоккха Ӏамал йича а къобал ца йинчул тӀаьхьа Дала. Далла там болуш йолу, Далла езна йолуш йолу, Дала хаьржина йолу, Делан дуьхьа йолуш йолу Ӏамал ца хиллачул тӀаьхьа цхьа а мах бац хьан оцу Ӏамале. Амма веза хилла волчу Дала къобалйича, Далла гергахь, ахь дешна долуш долу цхьа хьарф а, ахь аьлла долуш долу цхьа дош а, дика делахь, вон делахь, Далла гергахь доккха ду-кх иза. Веза хилла волчу Дала са доккхуш ду-кх иза. Пайхамар хьадисах кхетар стаг хилча, хӀора аш Къуръан доьшуш хенахь дешна долуш долу хӀора хьарф Дала иттуза са доккхуш ду шуна. Иттуза са доккхуш ду иза, ма доккха хета вайна иза. Аса стенах тера ду аьлча, къематдийне ваха везаш ву хьо. Дала къематде муха дийцина? في يوم كان مقداره 50000 سنة مما تعدون. Оцу къематдийнахь, кхана оцу къематдийне муха де ду аьлча, 50000 шарахь дахалла долуш, аш дуьнен чохь лоруш йолу хан, 50000 шо деха долуш хир ду аьлла Дала къематде. Оцу къематде дӀавахча хьо хьайн итт-итт хьарфах, хӀора хьарфах итт-итт дика а эцна. Амма 50000 шарахь хьуна ца ялсамани чу а, я жоьжахати чу а саг адам декъна а дац. Оцу ялсамани чу хӀунца дӀадахана а дац адам. Амма 50000 шарахь цхьанхьа латта везаш ву адам, цхьанхьа хила дезаш ду-кх иза. Веза хилла волчу Дала ма дайла вай цига латта дезачарах. Оцу 50000 шарахь цхьанхьа лаьтташ стаг хилча, цхьана хӀуманах ваха ца веза цунна. Содержать ван ца веза гӀазкхийн маттахь аьлча. 50000 шарахь хӀора воккха а, хӀора жима а, да а, воӀ а, йиша а, ваша а, зуда а, цӀийнда а, юьртахой а, махкахой а адам хьа а гулделла, 50000 шарахь латта дезаш ву-кх иза махьшарехь. Мел лаьцна бу маьхьшарахь аьлча, Делан Элчан шафаӀат уггар доккха шафаӀат ду иза, уггар деза шафаӀат ду иза, маьхьшар майданехь адам лаьтташ, хӀай везан Дела, оцу нахана барт хатта дӀаболабехьа аьлла Деле дехар а шафаӀат, уггар деза шафаӀат лоруш ду иза. ХӀунда аьлча цхьана шахьарахь тӀом баьлла, масала, оцу шахьарахь вай хӀаллакьлуш хилча, оцу шахьарара бойда цхьана кхечу шахьара дозане адам дахача, оцу дозанаш дӀа а къевлла, оцу дозанаш чоьхьа а ца довлуьйтуш, оцу дозанашкахь тӀебаш тӀом болуш адам хӀаллакдеш хилча, а дозанаш хьаделлахьара, чекхбовлуьйтахьара бехке воцург, бераш, зударш дехьа бовлуьйтахьара бохуш, дехарш хилла цига лаьтташ дозанехь. А доза хьадиллича доккха хӀума хета-кх. Цу кеппара маьхьшар майданахь адам дӀа а хӀоттийна, оцу маьхьшар майданехь цхьаболу нах голлелц хьацаре болуш, вуш гӀожукъалц хьацаре болуш, вуш логгалц хьацаре болуш, шайн хьацаршкахь цхьаболу нах маьхьшар майданехь куьг кхочу уллебалина налха болуш, шайн коьрта хьенаш, тахана ас цӀера тӀе хӀоттийна, яй ма кхехкара коьрта хьенаш кхехкаш нах хир бу аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цига. Коьрта хьаьш кхехка а кхехкаш, тӀаккха а бала а ца луш, дӀа а ца бовлуш: «Я лайтани кунту тураба», керист нах, хӀай везан Дела, лаьтта хилла дӀабойла белара тхо бохуш, керист нах кхайкхарш а деш, оцу кепара маьхьшар майданахь лаьцна адаман кхин хӀун дика хир дара цунна? Дала хьисаб дина а нах дӀасабекъалал. Цул доккха дика хӀун хир дара? Оцу дикане хӀоттавеш ву хӀора дуьнен чохь ниӀмат айна лелла волу саг. ХӀора дуьнен чохь паргӀат айна волу саг. Оцу меттехь воккха мила воккха ву аьлча, веза хилла волчу Делан дуьхьа тахана ахь хьарча доьшуш волу саг. Веза хилла волчу Дала сов доккха ду-кх иза. Дала Къуръан чохь: «Ман Ӏамила саййиатан, фала юджза илла мислаха». ХӀай нах, вон дина волчу стагана цо динарг бен бекхам бар бац шуна ша. Валлахи, Делан баккхийчу къинхетамашха, уггар даккхийчу ниӀматех ниӀмат ду стагана цо дина долуш долу вон, цо динарг санна бен бекхам цунна ца бар. Хьуна дуьнен чохь а бекхам хиллехь, Дала хьуна шолгӀа дина дика а ду иза. Ахь цхьана стеган дог дохийнехь, цхьана стагана ахь муьста дош аьллехь, цхьана стага хьо кхаьрдинехь, ахь цхьаннех оттар йинехь, вай ца дийцу цунна хьадина даьхний, цунна йина човий, цунна йина кхин болуш болу бохамий. Ахь дашца, маттаца цунна дохийна долуш долу дог, Дала дуьнен чохь хьуна динарг бен бекхам бар бац ша бохуш, шен диканех Делан къинхетамах ду-кх иза. Хьуна дуьнен чохь а бекхам бинехь, Дала хьох дина къинхетам бу-кх иза. Амма, валлахи, ахь дина долуш долу цхьа а хӀума а, пайхамар ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я дуьнен чохь хьуна ахь Деле гечдар дина хьо дохко а ваьлла, аса стаг къинтӀера ваьккхина оцу тобано, я дуьнен чохь хьуна духа дерзина хьоьга Ӏовшдина, я эхартахь хьуна Ӏазап дина хила бен, дагадолуш ма дац вон цхьа а. Цу кеппара ахь дина долуш долу дика а, я дуьнен чохь хьуна бекхам хила ахь дешна цхьа хьарф Къуръан бен а децахь, цкъа субханаллахӀ ахь алар иза делахь а, денний буьйсанний чохь 86 тысяч с лишним секунд ю. Цхьана секундехь субханаллахӀ, субханаллахӀ, субханаллахӀ хӀора секундехь аьлла-кх вай. Ахь ойла йича, 86 тысяч сов секунд ю хӀора сутки чохь. Оцу хӀора секундехь даккхий диканаш охьадахкаш волуш ву-кх. Оцу сел даккхий хӀунда Дала? Дала хьуна мел сов баккхар хӀун ду? «Ва ман Ӏамила салихьан мин закарин ав унса ва хӀува муъминун, фа улаика ядхулунал джанната юрзакъуна фиха бигайри хьисаб», аьлла-кх Дала субхьанаху ва таӀала. Дика хӀума дина волуш волу стаг. Стаг велахь а, зуда елахь а. Хьовсал, а зударий бу шуна ялсамани чу баха безаш. И зударий ламаз деш а ца деш, уьш леларх, оцу маьхьшаре хьабахка безаш бу хьуна уьш. А зударий шайна тӀе духар а ца лелош, уьш леларх, Делан неӀалт аьлла уьш леларх, маьхьшар майдане шайн неӀалтаца хьабахка безаш бу хьуна уьш. И зударий шайн цӀийнан дайша муьтӀахь ца хуьлуш уьш леларх, къематдийнахь, маьхьшар майданехь, Делан неӀалтаца юха маьхьшаре бахка безаш бу хьуна уьш. Уьш Далла муьтӀахь хила белахь, шайн пхи ламаз лардина белахь, шайн марха уьш кхаьбна белахь, шайн цӀийнан дайша муьтӀахь хилла белахь, шайн догӀмаш лардина уьш белахь. Кханалерчу къематдийнахь, маьхьшар майданахь муьлхачу ялсамани чу баха лешна аьлла, ворхӀе ялсамани, бархӀе ялсамани неӀархьала дӀа а хӀиттийна, шайн ловчу ву аьлла, а харжам лур болуш бу шуна царна. ХӀунда? Оццул боккха харжам хӀунда ло а диъ хӀума цара лелийча? Оццул Ӏамал сов хӀунда яккха маьхьшарахь вай ешна хӀора хьарф, хӀора секунд дӀалоруш хӀунда эхартахь? ХӀунда аьлча маьхьшарахь хьуна 50 000 шарахь латта везаш ву хьо. Цундела йоккха ю хьан Ӏамал. 10-л сов яьккхина хьуна кӀезиг ю иза. Дала цхьаболчарна 700-л сов яккха ша боху, цхьаболчарна шен барам чот йоцу сов яккха ша. ХӀунда оцу эхартахь хьо декъало Дала хаьржича, хьо декъалвайта, хьо Далла муьтӀахь хила, Дела везаш, хьо Далла муьтӀахь хила дӀаволавелча, веза хила волчу Дала, субхьанаху ва таӀала, тӀаккха шен ялсаманин чу кхачо шо сов яккха хьуна Ӏамал. И Ӏамал сов яьккхина махьшар майданахь Дала Къуръан чохь, стаг велахь, зуда елахь, ийман диллина олуш дика Ӏамал йина волуш волу стаг. А нах ялсамани чу бахийта ма бу ша. Цунна маса бекхам бан ца дийца Дала. Ялсамани чу бахийта ма бу ша уьш, يرزقون فيها بغير حساب. Цхьа а чот, барам боцуш царна ял лур ма ю ша. Царна оцу чохь неӀматаш ма кечдина ю ша. Амма керста стаг, Далла Ӏаста хила волуш волу стаг, цунна Дала цунна дина долуш долу дика духа дерзочу хенахь, тахана дуьнен чохь духа а дерзадой, бекхам бай, эхартахь ял йоцуш витахь аса. Дала тахана дуьнен чохь ахь ялта дӀадийча, буьртиг бу ахь дӀабуьйш берг. Цхьа буьртиг дӀа а бина, ахь беттанашкахь собар дичи, веза хила волчу Дала 100 буьртиг, 700 буьртиг сов баккха. Дала Къуръан чохь кица а далийна, ялтица. Оцу цхьа буьртиг хьаьжкӀа дӀабийча, боккха кан масайта 100 буьртиг болуш кара хьабала хьуна. КӀа буьртиг дӀабийча, иштта хьадала хьуна. Ахь беттанашкахь сов дина, собар дина аьлла, Делан дуьхьа Дала хьуна юхаберзош бу иза. Дуьненан Ӏадат ду иза, керстанна а, бусалбанна а Дала духуш бу иза. Ахь синтар дӀайийчи, оцу синтарх ахь цхьана шина шарахь собар дичи, веза хила волчу Дала юха хьакхийти харжа а ца еш, хӀора шарахь чот-барам, хьо чот-барам йина а ца волуш, хьо чот тоьхна а ца волуш, хӀора шарахь стоьмаш юхало хьуна. Шерашкахь масех шарахь ахь собар дина аьлла. Делан Ӏадат ду, Дала иштта кхоьллина бу вай. Цу кепара ду-кх тамаш бац цхьа а тӀаккха Дала эхартахь стагана Ӏамал сов йоккхуш хилар. Ахь Делан дуьхьа тахана дуьнен чу айдина долуш долу дика, цхьа хьарф хьо кхо а ца луш, цхьа дош, цхьа Ӏамал, вай ламаз ши ракаӀатий, дийнна, буьйсанна иӀтикаф дарий, Къуръан оккхул агӀо ешарий, оццул жуз дешар вай дуьйцург дац. Хьан хӀора деш долу хьарф, хӀора ахь аьлла долуш долу хаза дош, хьо бусалба стагана велха къажар цхьаьна, цундела кхана долчу къематдийнахь доккха дина, доккха дина, доккха дина карор ду хьуна иза. Хьан ирс ду хьуна иза. Хьан декъалалла ю хьуна, веза хила волчу Дала ахь дина долуш долу дика эхартан хьуна дӀадиллина делахь. Амма оха дуьнен чохь цхьа хӀума дац ахь дича, дика делахь, вон делахь, бусалба велахь, керста велахь, цунна духа доьрзуш бен. Стаг велахь, зуда елахь. Ахь цхьана стагана дог дохош, цуьнга дош аьллехь, веза хила волчу Дала а дог дохо хьуна стаг кечвар ма ву ша. Ахь тоба ца дахь, къематдийнахь кхин Ӏазап хир ма ду хьуна. Ахь цхьана стагана хаза дог хьостуш, цуьнга цхьа дош ахь аьллехь, тахана дуьнен чохь хьуна а дог хьаста ша къонах ма кечвина ша хьуна, кхана къематдийнахь йоккха хилла йолу чот-барам боцург ял ма кечйина ша хьуна. أما الكافر الذليل والعاصي الحقير فإنه منع نفسه من هذا الزيادة. Амма сийсаз волу керста стаг а, шен дегӀан зулам деш волу Ӏеса стаг а оцу доккхачу диканах ваьлла-кх иза. ХӀунда ваьлла аьлча, тахана дуьнен чохь шена бекхам хили, дуьнен чохь хьан дезаш. Сакъан бежанина хьенех, хӀо хьенех бежанина. Маьждиге гӀуллакх дина хьенех, хӀо хьенех гӀуллакх дина. Хьенех ламаз тӀехь лаьтташ ву, хьенех Ӏилма долуш ву, хьенех мотт хаза болуш ву, хьенех иштта волуш ву бохуш, дуьненан хӀуманаш бахьанехь, дуьненан сийлаллаш бахьанехь, дуьненахь хеставайтархьама ахь гӀуллакх деш делахь, дуьнен чохь бекхам хила баьлла хьуна, кхана къематдийнахь веза хила волчу Деле, хӀай везан Дела, хьан дуьхьа оккхул сагӀина ма лелира ас, хьан дуьхьа ламазе ма лелира со, хьан дуьхьа духар ма лелира ас, хьан дуьхьа маж ма лелира ас, хьан дуьхьа дӀа ма хьолаелира со зудчо, хьан дуьхьа чохь ма Ӏийра со. Хьан дуьхьа Къуръан ма дийшира ас, хьан дуьхьа Ӏамал ма йира ас аьлча, хӀан-хӀа. Дуьнен чохь хьо ву алийта дира ас. Дуьнен чохь майра ву алийта, къонах ву алийта, комаьрша ву алийта дира уьш. Хьуна аьлларг аьлла делла, дуьнен чохь бух бирзина шен бекхам. Шен Ӏадат ду, ахь мел дина долу дика а ву хьуна духа дерзош, дерзина ваьлла ша. Шен дуьхьа хилла ахь ша кхузахь сов доккху дера. Ахь къойла хьайна Ӏаш. Цундела хьан ирс аьтту хӀун бу хьуна аьлча, Дала дина долуш дика ду хьуна аьлча, Дала хьуна хьекъал деллехь, Ӏамалх кхо а ца луш, минот, секунд ца лоруш, Дала хьайна делла долуш долу хьекъал, Дала хьайна делла долуш долу Ӏилма, Дала хьайна елла йолуш йолу могушалла, Дала хьайна елла йолуш йолу паргӀато, Дала хьайна белла болуш болу бахам, Дала хьайна белла болуш болу доьзал, Дала хьайна елла йолуш йолу гӀишло, Дала хьайна елла йолуш йолу тӀеховха хӀума, Дала хьайна елла йолуш йолу бедар, Дала хьайна белла болуш болу багахь ле мотт, Дала хьайна белла болуш болу хьежо бӀаьрг, дерриг а диканаш. Уьш дерриг Далла муьтӀахь хиларе хьо дерзош велахь, хьан ирс аьтто бу, хьан декъала хилар ду-кх иза. ХӀунда аьлча оцу дӀа дехьаваьллачул тӀаьхьа, оцу пачхьалкхина тӀе, оцу эхарти пачхьалкхе хьо дехьаваьллачул тӀаьхьа, хьайн дерриг хьа а даьккхина дехьа воккхур ву хьо, цхьа хӀума духадерзо йиш яц. Цундела воккхачун воккхалла яц шуна цуьнгахь хьега. Аса кӀелвисина вац шуна. Цомгушверг цомгушалла яц шуна цуьнгахь хьега, кӀелвисина вац шуна аса. Мукъа воцург, балхахь, новкъахь верг кӀелвисина вац шуна аса. Тахана иӀтикафан хьайна 10 буьйса билгалъяккха Ӏе, я кхо де буьйса даккха, я ворхӀ де буьйса даккха, я цхьана дийнан буьйсина Ӏе, я ламазан жамаӀате хьан волавелла стагана дукха хета аса. Хада ца лецна оцу гӀуллакхана. Амма воьдуш вогӀуш шен валар Ӏожалла тӀе а кхаьчча, шен чохь веххашехь, хьенехан лазар гучудаьлла, дарба ца хуьлуш ду, оккхул тӀе харжаш йойуш, цо хала буьхкина, цо буьллуш болуш бу бахам, э бахам дӀабелча а дарба а ца хуьлуш, цӀе йоккхий, ца йоккхий, исс дуй, сахар дуй, кхин дуй волуш лазарш хьа а кхетий, цхьа а дан хӀума а доцуш охӀлан. Баккхий бахамаш, хьелаш чӀагӀди дӀа а хӀиттий больницаш хьала. Церан дан хӀума а доцуш, шайн да, ваша, воӀ, хӀусамнана, зуда, доьзал а билли. ЦӀийца лазар кхетта, даьӀахкаца лазар кхетта. ДӀадолуш лазар дац, массо а пачхьалкхашка долу го а тасий, чекх а валий, эсаг хьа а вахьий, дегӀан са къаьстий дӀахьажолуш ву кхуза. Ахь кхобуш болу, ахь ларбеш болу, хьо мукъа воцуш болу, ахь вовшах доьттуш болу, хьан хуьлуш долу алапа дерриг дуьтуш ду ахь. Хьайн дегӀан бедарш охьайохкуш ю ахь, хьан телефонаш охьайохкуш ю. Хьан хӀуманаш, ахь лелийна мел йолу хӀума охьайуьллуш ю, хьан машен рагӀу кӀел лаьтташ ю. Хьан цӀа а эццахь лаьтташ ду. Амма хьо хьайн дегӀаца, ахь аьлла долуш долу Дела хьехор, ахь йина йолуш йолу Ӏамал йоцург хьоьца цхьа хӀума а доцуш, эхарте дӀа новкъа воккхуш ву кху. Оцу эхарте дӀа а вахийтина хьо, керистанахана ма меттара. Керистанаха шайн цхьа хӀума тӀе оттаделча, кхин дан хӀума ца хилча, охьакхетий лакха а цхьаьна тӀера чу а кхоссалой. Велча ша кӀоьлла вала меттана, кӀоьлла ца вала. Валлахи, оцу стагана велча шена долалуш дерг ховш делахьара, веллачул тӀаьхьа, лачу минотехь ша охьа чу айвеллачул тӀаьхьа, шена оцу меттехь хьадайна долуш хӀума оцу стагана ховш делахьара, валлахи, хӀай везан Дела, ма валийта ша бохуш, эсаг санна Далла Ӏибадат деш стаг хир ма вецара цхьаъ. Цо санна Деле ийман диллина Далла хьаста лугур стаг хир ма вецара цхьаъ. Де-буьйсий Ӏамал Ӏибадатехь хир ма дара цуьнан. ХӀунда шена ца хаар бахьанехь, хьекъал дӀакъовладалар бахьанехь, Дала шена муьтӀахь ца хилча, ша муьтӀахь хилар, шена муьтӀахь хилар ца хаьржича, Дала луш долу хьекъал гатте, шен динан хьекъал Дала дӀа а эций, чу кхоссавайча кхуза вала. Оцу метте дӀаволало хьо, оцу метте хьан гучудала кхунна хьайн бахам. Ахь мел лардина долуш, хьо ца ларина долу жамаӀат, хьо ца ларина долуш иӀтикаф, хьо ца ларина долуш марха, хьо ца ларина долуш Ӏамал, хьо ца ларина долуш зерате ваха хьан гергара стаг, оцу метте хьан гучувала кхунна тӀаккха. Цу меттехь мискъала зингат боху, бусалба стагана юьхь тӀе, юьхь дуьхьал вела къажар сагӀа ду шуна, иза кӀезиг ма хеталаш, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. А хӀора минот, секунд гучуяла йолла кхунна, иза еза хета йолла кхунна. ХӀора минот, секунд, хӀора ахь дина долу дика а вон, дуьнен чохь дукха доьрзу ду хьуна аса. Ахь тоба ца динехь, эхартахь Ӏазап хир ду хьуна. Дика ахь динехь, дуьнен чохь дукха доьрзу ду хьуна аса, я сан дуьнен чохь Дала хьох дукха доьхна, эхартахь хьох кхиъ бу-кх Дала, бакъхечун къинхетам бу хьуна аса. Делан малайкех малайкаш аса дийцар тӀехь дӀадерзор ду вай аса. Делан малайкех малайкаш хиллера стигланашкахь вовшахкхетта. Цхьана малайко вукху малайке аьллера, шена хи гина долуш долу тамашийна хӀума дийца хьуна аьлла. Дийцахь шена аьллера. Оцу малхбалехьа Далла муьтӀахь хилла, чӀогӀа Далла Ӏамал йина цхьа стаг вара. Делан малайкаш тамаш бара цо еш йолчу дикачу Ӏамалх. Мел хаза стаг хилла, Дала лойла вайна а тайпана нах. Дала вай байла иштта. Делан малайкаш тамаш бара цо ечу Ӏамалх, оццул хаза Ӏамал еш вара иза. ДӀавала герга хиллачу хенахь, шен кӀант тӀевахана волчу кӀанта хаьттинера цуьнга, дада, хӀума езий хьуна аьлла. Дас аьллера шен кӀанте, делахь, кӀант, зайт даьтта дезара шена, амма даьтта мегар дара ша. Аса дахьа шена аьлла. КӀант ваханера даьтта да. Даьтта да вахана къе гӀийла Ӏаш бара уьш. КӀант ваханера, даьтта да вахана хала кердена, даьтта дахьаш вогӀуш. Шен да волчу хӀусам чоьхьа ваьллачу хенахь, шен дена тӀе метта тӀевоьдучу хенахь, валар миноч герга хила хиллера цунна. Веза хила волчу Дала са а эцна, малайк а долуш, Дала амар дира-кх шега, элира оцу малайко. Хьенех кӀант ву хьуна шен дена даьтта эца воьдуш, оцу дена даьтта малар ца хуьлуш, даьтта дӀа Ӏана де цунна аьлла, оцу кӀанта ког тасабала дина, даьтта дӀа а Ӏанийна, кхин а даьтта малар ца хуьлуш, дика стаг, веза хила волчу Дала оцу тайпана даьтта малалла, оццул марзонах ваьккхина, Дала кхалхар дика стаг элира цо. Аса санна тамашийна шена хеттам дац-кх аьлла. Вукху малайко элира, аса ша дийца хьуна цул тамашийна долу хӀума, шена гинарг цул доккха ду хьуна аьлла. Дийцахь шена элира. Оцу малхбузехьа вара цхьа стаг. Дуьнен чохь цул Далла Ӏаьсса хилла стаг вуй те аьлла, оццул Далла Ӏаьсса хилла вара иза. Цхьана дика хӀума даьллий те кхуьнгара аьлла, даьлла дика хӀума дийцира цуьнга. Делах дӀавирзина дин букъ тӀехь кхуьссина вара иза, Делан халкъана зуламе а, фитне а вара иза. Валар сахьт денера цу къонахчуьнга. Шен кӀанте кӀант аьллера цуьнга: «Хьуна хӀума еза, дада?» аьлла. Шен кӀанте аьллера цо, шен дагабен хӀорда юха йистехь Ӏаш бахархой бара уьш. Шен дагабен цхьа хьенех чӀер бу аьлла, чӀерашна юкъера къастабан хилла-кх вай красный рыбы, форель, хьенех динарг аьлла, беза чӀери. Оцу чӀерашна юкъера цхьа чӀер билгалдаьккхина, а чӀер бу берш аьлла. Оцу кӀанта лехнера цунна а чӀер. Оцу шахьарахь церан хӀорданашкахь боцу чӀер бара иза. Веза хилла волчу Дала амар дира-кх шега. Кхечу хӀорданаш чуьра а чӀери лахка а лахкий, церан хӀорданаш а дахкий, а чӀер бан оцу кӀантана нисбар, оцу стагана а чӀер бан Ӏалашо е аьлла, Дала оцу балха тӀе а хӀоттина, а чӀери церан шахьара а лехкина, оцу кӀантана а чӀер а нисбина, оцу дена а чӀер а баина, цул тӀаьхьа кхалхира-кх Веза хилла волчу Дала. Цу кепара Ӏеса хилла волу цкъа а дика хӀума дина воцу стаг элира. Шина малайка тӀаккха дагадеънера Жабраил малайка, Жабраил малайк, хӀун ду техьа хӀара? Тхойша ца кхеташ боху ма бу аьлча. Жабраил малайко тӀаккха дийцира, а дика хилла волуш волу стаг. Дуьнен чохь Далла муьтӀахь хилла, Далла везна стаг вара иза. Дела везнарг вара иза. Делан малайкаш шен Ӏамал тамаш беш, оцу тайпана Делан халкъалахь дойуш, стигланашкахь войуш стаг вара иза. Амма дуьнен чохь цхьа вон хӀума даьллера цуьнгара. Веза хилла волчу Дала ахь дина долу дика а, вон а духа дерзош ду боху. Оцу стагах сов бинчу къинхетамо Веза хилла волчу Дала цунна дина долуш долу вон, дуьнен чохь духа дерзо лайна Дала къематдийнахь шен Ӏазапах стаг ларвархьама, шена ма деза оцу шен лайна кхоччуш дика дархьама. Цунах дуьнен чохь оцу диканах ваьккхина, цунна дезаш долчу даьттах ваьккхина Дала кхалхира хьуна иза элира. Хьо санна тӀаккха вайга баьхкина болуш бу баланаш, вай къеллий, вай сингаттамаш, цхьацца сингаттамаш гучубовлу вай. Оцу сингаттамах гӀира иха вай, оьгӀаз иха вай, реза боцуш хила вай, дера хила вай. ХӀора сингаттам хьоьгара баьлларг, хьоьга Далла цхьа хӀума делахь, оцу хӀуманах хьо цӀа ваш ду хьуна иза. Децахь оцу эхартан Дала ша реза ма ву, чот барам боцуш хьуна ял ялархьама эхартан дилла ду хьуна иза. Амма вон стаг элира, дуьнен чохь цхьа дика хӀума даьллера иза. Дала дина долуш долу хӀора дика а, вон а духа доьрзуш хиларна, Веза хилла волчу Далла лайрах оцу стагана дуьнен чохь волуш а дика духа а дерзина, цуьнан марзоне а кхачийна, эхартахь кхоччуш оцу стагана Ӏазап дала лайрах АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. Цундела дуьнен чохь шен диканах бекхам бина, эхартан Ӏазапна дӀавахийтира Дала иза. Веза хилла волчу Дала лардойла вай эхартан Ӏазапах. Дала шен къинхетамца тахана дуьнен чохь ша хьехор лойла вайна, шен муьтӀахь хилар лойла вайна. ХӀара еза хенаш, хӀара мархий бутт бу хӀара. Юха шарахь вай вовгӀа ца хецахь, маттехь ала вай ас. Амма вагӀа бакъал ца хеша вайна. Веза хилла волчу Дала оха мархий беттан лерам динчух лойла вай. Оха мархий баттал кхеза хи оха шар чохь кхин 366 лет даллалц юха яц шуна вайна. Оха хен чу нисбелла шуна вай кхачахьара баха а ца дезаш. Дала хӀара малханаш хаза кхобучех дойла вай. Дала мархий беттан буьйсанаш хаза денечех дойла вай. Дала ша дукха хьехочех дойла вай. Дала шен дуьхьа оха мархий баттахь уггар вон хӀума дита атта хан яр ю шуна. Уггар Делан къинхетаман адам улле хӀоттийна хан ю шуна хӀара. Дала оха мархий баттахь вон хӀума дитар лойла вайна. Дала оха мархий баттахь диканах садовлар лойла вайна. Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ма дакъазалла ю-кх, ма дакъазалла ю-кх, ма дакъазалла ю-кх», элира цо, ша хьехош хезча, шен цӀе йоккхуш хезча, шена салават ца хуьлуш дакъаза волуш волчу стагана. Пайхамар цӀе йоккхуш хезча, салават ца деза шуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ала деза. «Ма дакъазалла ю-кх, ма дакъазалла ю-кх, ма дакъазалла ю-кх», элира цо. Шен да-нана доккха хилла, шен ца диссина. Оцу деца-ненаца дика а хилла, ялсамане лакхара даржаш даха йиш йолуш волу къонах, а даржаш ца дохуш, оцу деца-ненаца вон а хилла, жоьта а воьдуш валахь, ма йоккха дакъазалла ю-кх цунна. Ма дакъазалла ю-кх, ма дакъазалла ю-кх, ма дакъазалла ю-кх, мархий батте а ваьлла, вай дерриге а ду шуна мархий батте дерг. Мархий батте а ваьлла, Веза хилла волу Дала оццул шорта тӀехбуьттуш болчу къинхетам кӀелара вада а ведда, оцу къинхетамах ваьлла, а мархий баттахь, мархий бутт бахьанехь декъал ца хуьлуш волу стагана ма йоккха дакъазалла ю-кх элира. Веза хилла волу Дала оцу дакъазалла охӀланах ма дойла вай. Дала ша везаш, шена муьтӀахь даха дойла вай. Дала шена муьтӀахь хилар, шен элчан суннат лардар лойла вайна. Дала шен дуьхьа вовшийн дезар лойла вайна. Дала вай дегнаш хьагӀнах, гамонах, кураллех, сийсазаллех цӀандойла. Вай меттанаш гӀийбатах, эладитах, вочу хӀуманах цӀандойла. Вай кийранаш хьарам ризкъех цӀандойла. Дала вовшийн дезар лойла вайна. Шен динехь даха дойла вай Дала. Шен некъ тӀехь кхалха дойла вай. Кхана къематдийнахь шен Ӏарш Ӏимеран кӀелахь пайхамар байракх кӀел цхьаьна тухийла вай. НеӀмате хазачу ялсаманенашкахь, Фирдавси ялсаман чохь вай элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхиболчу пайхамарашца, асхьабашца, сиддикъинашца, гӀазоташца, авлияашца, вешан устазашца, веш безачаьрца, вайн безачаьрца, вешан охӀланашца, доьзалшца оцу ялсаман чу хаза даха хьовса дойла вай. وغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين. الله الله يا ربي يا الله.